oggi non c'è tutto la diretta elettronica dopo il suo re matematica il leno stronti non mi sarò in matematica non è già fatto buono o mai esso rumore ma sta tranquillo ma sta tranquillo ma non preoccupare stronti ma sta una piccina a casa ma sta tranquillo mettete sta pezza in capo ma franco ti non sai niente io mi sono piccina a casa tu ieri quando giudato la maglia e dice che sta giù tu hai risposto che sapevo perchè non me l'hai rita tu sapevo le risposte io sace che tu sapevo mi potevo riusci poi quando ho fatto la segretta elettronica ero solo a te sono lì a terra ma qui non riesci un occhio a sapere e come l'altro gli ha detto tu pur sopra perchè ce l'hai rita a chi lo stronti si è merito perchè ce l'hai rita ma era morì col colpatoi ma mi è picciata la casa che era pur sopra colpatoi tutti colpatoi stronti sapevo morì